Nettmenni ad yuɣal wayen yemmuten, nettmenni ad ilal. Ǧenǧen, ya mǧenǧen, ya ɣerrabi, ya mṣenṣen, kelli, kelli d iwinaten, a tageṭṭumt ḥebla, ɛla ɣerba tetteblawa, a bab n wayekeswa. I d-yeqqimen, unna Ṛebbi, lumma-k terwi texti lella tettuhenni, d ayen n yiḍelli, ya Ṛebbi, nebɣa ass-agi, d ayen n yiḍelli, ya Ṛebbi, nebɣa ass-agi. Amaziɣ yeswa lemṛaṛ, mazal-t ad yernu. Bɣiɣ ad as-geɣ leqrar i wakken ad yeḥlu. Amaziɣ yeswa lemṛaṛ, mazal-t ad yernu. Bɣiɣ ad as-geɣ leqrar i wakken ad yeḥlu. Azul a yemma. Azul a mmi. Azul ɣef wid ara ɣ-d-yeslen. Azul ɣef Imaziɣen d tirni, kra anda llan, kul tiɣmert-nsen. Ass-agi-nni sɛiɣ yiwen n useqsi. Ya. Zik-nni tturaren aḥeǧǧenǧen, ameǧǧenǧen. Aṭas n wawalen i yellan, ur ten-fhimeɣ ara. Lɛeb-agi mačči d lɛeb kan, ur tturaren ara kan, yesɛa, Yesɛa lqima. Yesɛa azal. Yesɛa azal d ameqqran, Azal d ameqqran ɣef tarix imaziɣen. Nekkni zik mi ara tturaren akkenni, ur neẓra d acu-t. Asmi i d-iruḥ ɛemmi seg gma ɣer-neɣ d amɣar, yessefham-aɣ. Yenna-d asmi i d-ruḥen, aṭas n tmura i d-iruḥen, ɣer Tferka Umalu. Ɣef igenni-nneɣ, timura imaziɣen. Timura imaziɣen akken ma llan. Ttruḥun-d, ttbeddilen amek tella tmurt-nni. Ttbeddilen-as kullec. Steɛmren-tt ama d lehdur-is, ama d tira-ines, ama. Beddlen akk, srusuyen-d tira-nsen, srusuyen-d ayen d-ttawin deg tmura-nsen. Timura-nni ɣelḍent-t. Sseɣlint-t ar lqaɛa. Sseɣlin tamaziɣt, meḍlen-tt. Widak n zik msakit ur ɣrin ara. S wacu imir-nni i tt-id-ḥeggun? S lleɛba-agi, s lemɛani, ama d lehdur, ama. Asmi i d-ttasen widak akkenni yesteɛmren, mačči yiwet tmurt i d-iruḥen, i d-iruḥen, steɛmren akk tamurt n Imaziɣen. Yella yiwen n sselṭan yesɛa sebɛa yessi-s. Win akken i k-id ara d-yasen ad yesteɛmer tamurt-nni, Imaziɣen, ad d-iruḥ ad d-yesḥirej din ɣef yiwen uḍar. Ad yesḥirej din ɣef yiwen uḍar, ad iruḥ ar wexxam n sselṭan-nni yesɛan tiḥdayin. Imir-nni, ad s-yessiwel i teqcict. Ad s-yini yella baba-m. Ad s-tini atan deg uxxam ufella, ad txiḍ aqacuc i ibidi neɣ i ubernus. Axaṭer nekkni s tmaziɣt isem-is ibidi ubernus. Imir-nni ad s-, acu teḥwaǧeḍ? Ad s-yini efk-iyi yelli-k. Yeddem yiwet ad tt-yawi. Azekka-nni yuɣal-d. Diɣ yesḥirej din. Yenna-yas, efk-iyi yelli-k. Yenna-yas, a tin i k-fkiɣ iḍelli. Yenna-yas, cellḥeɣ-tt, mellḥeɣ-tt, fesreɣ-tt sufella n lqermud, ddem-itt umeddiw. Azekka-nni diɣ ata yuɣal-d. Diɣ yenna-yas, anda yella baba-m? Yenna-yas, deg uxxam ufella yettxiḍ aqacuc. Diɣ yenna-yas, acu teḥwaǧeḍ? Yenna-yas, efk-iyi yelli-k. Yenna-yas, a tin i k-fkiɣ iḍelli. Yenna-yas, cellḥeɣ-tt, mellḥeɣ-tt, ḍeqqreɣ-tt sufella uqermud, wwiɣ-tt umeddiw. Akkenni, akken am yewwi setta. Akken fukkent setta-nni, iruḥ yuɣal-d, akken d-yewweḍ, yenna-yas, anda yella baba-m? Yenna-yas, atan deg uxxam ufella. Tin usenna yettxiḍ aqacuc. Yenna-yas kan, atan deg uxxam ufella. Ayen i d-iruḥen, yenna-yas, ya, ffeɣ-d, win akken d-iruḥen iḍelli, win akken d-ittruḥen d-yuɣalen. Iruḥ-d, yenna-yas, rju tura. Ad xemmen jebdeɣ ṛṛus. Win yernan wayeḍ, ad tt-yawi. Winna ijebbed, winna ijebbed. Winna ijebbed, yenna, mi jebdeɣ ṛṛus, almi yedda-d ubernus. Ad iẓeṭṭan-nni, ma yewwi abernus-nni, d ayen, yelli-s-nni ad tt-yeǧǧ ɣur-s, ad tɣum ɣur-s. Ma d agella, iberna-t, ad yawi taqcict-nni, ad yernu abernus-nni, ad iruḥ. Lmeɛna-s abernus-nni. Tamaziɣt-nni. Yelli-s-nni d tamizzarant, tiɣem abernus axaṭer abernus n lejdud-nneɣ nekkni. Ur sɛin ara wiyaḍ. D Imaziɣen i iẓeṭṭen ibernyas, i yesɛan ibernyas. Imir-nni, win ijebbed, win ijebbed, ini-as, mi jebdeɣ ɣer-s, yedda ubernus, abernus-nni yedda, yekmes yelli-s deg-s, iruḥ yewwi-tt s axxam. Winna iruḥ yuɣal yewwi ara tinna. Tinna ciṭuḥ n ulufar-nni n tmaziɣt-nni, teqcict-nni. Imir taqcict akken tt-yewwi s axxam, tinna tettru-as anda d yemma. Yemma-s-nni yuɣ lḥal wwin-tt. Anda nni-as ad issineɣ aẓekka-s. Nnan-as ur tesɛi ara aẓekka. Rebban-tt, ur tesɛi ara aẓekka, tettwaffer. Nni-as nekkini, yemma-agi attan diɣ anda tella. Ɣef laṣel-is, meḥsub attan diɣ ɣef tmaziɣt-nni, yemma-s-nni ilaq ad tt-id-tessekfel. Nnan-as ur tesɛi ara aẓekka. Anda teqqel ihi? Nnan-as ččan-tt wuccanen, tenna-as ad jemɛeɣ iɣsan-is. Tebɣa ad tejmeɛ iɣsan-nni, iɣsan-nni nnan-as ad ten-tafeḍ deg leḥyuḍ. Deg icerrigen n leḥyuḍ, axaṭer llan icerrigen n leḥyuḍ deg idurar, deg sswaḥel. Llan dinna iɣsan-nni. Acu d iɣsan? D tira-nni yeqqimen deg leḥyuḍ-nni. D tira-nni. Imir taqcict-nni tugi ad tessusem. Mi ara yeṭṭef wabɛaḍ deg wawal-is. Ma yeṭṭef wabɛaḍ, qqaren-as ǧen, ǧen. Yemma ad terḥem Ṛebbi, ma neṭṭef akken deg wawal nettru neɣ abɛaḍ yenna-d awal aql yeṭṭef deg-s, as-inin tura ṭṭef kan ǧen, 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 ǧen. Yenna-yas imir-nni baba-s-nni, i yelli-s-nni yettrun akken, yenna-yas rju tura, ad naf ugur-agi ad t-nefru. Tura ad teqqel, ad leɛmel aḥeǧǧenǧen, ad d-ssersen akk ifassen-nni. Imir taqcict-nni tettru ɣef yemma-s. Tettru ɣef yemma-s, tettru ɣef yemma-s, ilaq ad tt-id-tessekfel anda tella. Yenna-yas baba-s, aha tura a yelli, tura ad d-naf tifrat i wugur-agi, ncallah tura ad tt-nerr ar lbuṭ. Ad tt-nerr ar lbuṭ, ad nadi yemma-m anda tella. Imir-nni akken llan dinna, ssersen-d ifassen-nsen. Nekkni aql-aɣ drus deg sin yid-neɣ kan. Wamma deg tewwara, mi ara nleɛɛeb zik, aṭas, aṭas yid-neɣ i d-nettdewwir. Akken llan meḥsub akk wid i yesteɛmren tamaziɣt-nni. Imir-nni, yiwen, bab n uxxam-nni. Bab n lmelk-nni, sselṭan-nni, d bab n tmazirt-nni. Imir-nni, ileɛɛeb imir aḥeǧǧenǧen, ya mǧenǧen, Ya ɣerrabi, ya meṣṣenṣen, kelli, kelli d iwinaten, ata yeṭṭem teḥbla, ɛla ɣerba tetteblawa, a bab n way kkeswa. Donc, wagi d ayen, winna d ayen, d ayen ixṣer. Winna d ayen ixṣer. Aḥeǧǧenǧen, ya mǧenǧen, ya ɣerrabi, ya meṣṣenṣen, kelli, kelli d iwinaten, ata yeṭṭem teḥbla, ɛla ɣerba tetteblawa, a bab n way kkeswa. D-yegra-d winna, yeṣbeḥ-d d bab n cci. I d-yeggran. Imir-nni aḥeǧǧenǧen, ameǧǧenǧen, ya ɣerrabi, ya meṣṣenṣen, kelli, kelli d iwinaten. Tisekrin, ḥrurdet, crurdet, ar tala n Ɛemṛ ad swet. Ufant aman qquren. Ssawlet a Ben Yeɛqub, awi-yaɣ-d tallunt. Ad nsif timellalin, cerreqraq uberreqraq, ay agenduz aleqqaq. Winna d ayen yeqqim dinna. Nniɣ-ak imir aḥeǧǧenǧen, ya meǧǧenǧen, ya ɣerrabi, ya meṣṣenṣen. Kelli, kelli d iwinaten. Ata yeṭṭem teḥbla, ɛla ɣerba tetteblawa, a bab n way kkeswa. Atan aḥeǧǧenǧen-nni tugi ad tebru i wawal. Ǧen, ǧen, ilaq ad ttǧenǧunen kan fell-asen. Ameṣṣenṣen, zegten f imir d acu-t, Masinisa. Mass-nsen. Mass-nsen. Mass Lgirra, amek ara d-yeḥyu tamaziɣt-agi? Ya Ṛebbi, ameṣṣenṣen, kelli, kelli d iwinaten, d acu-ten widak? D iwinaten, winaten, d iwinaten. Mačči n tmurt-agi, d iwinaten. Mi ara d-tiniḍ winnat. D iberraniyen, mačči d gma-k, mačči, ur k-yettili ara. D iwinaten. A tageṭṭumt, ḥebla, tageṭṭumt, ɛla ɣerba. Ilaq alamma truḥeḍ ɣer lɣerba. Tetteblawa, ad tleḥḥuḍ dinna, tageṭṭumt ḥebla, ɛla ɣerba tetteblawa. Tesmeḥsis, tsell, tleḥḥu, tsell. A bab n way kkeswa, d tikli-nni ara yelḥu akken lɣerba, ad isel s umeẓẓuɣ-is, ad yelḥu s yasa, ad yelḥu, ad inadi, ad inadi, d wamek ara d-yessekfel lḥeqq-is. Imir tisekrin-nni ḥrurden, ḥrurdent, crurdent. Ar tala-nni iɛemren ad swent. tira-nni akked tebratin-nni n lbuṭ-nni, win irebḥen lbuṭ. Imi wwḍen ar tala-nni, tala-nni ufan-tt teqqur. Ulac acu ara d-swen. Ssawlet i Ben Yeɛqub. Ben Yeɛqub ad d-yawi tallunt. Ben Yeɛqub-agi d uccen. Ad d-yawi tallunt, ad sifen timellalin. Timellalin, daɣ mačči d timellalin ara sifen. Ad sifen, ad dlun ɣef tebratin-nni. Imir ula d-uzen aleqqaq. Ayen d-uzen aleqqaq, diɣen ula anda yeṭṭeḍ. Ulac yemma-s-nni. Ruḥen diɣenni, ad nadin yemma-s-nni anda tella. Ruḥen imir diɣenni ɣer yemɣaren-nni, axaṭer llant tmura uɣur ttruḥun yemɣaren-nni, widak iḥerzen akken tamaziɣt-nni jemɛen-tt. Diɣenni llan yemɣaren-nni, d widak yellan itergiyen-nni diɣ jemɛen-tt. Ruḥen diɣenni cawren-d imɣaren-nni, nnan-as: "Tura ad d-leqḍem irkelli iɣsan-agi, meɛna ilaq-aɣ acu ara tt-id-iḥyun diɣ." Nnan-as: "Ad truḥem ad d-tawim tteffaḥ welmedkur." Izgaren i sebɛa lebḥur, izgaren acḥal, izgaren i sebɛa lebḥur. Yuɛer wanda ara t-id-ssisen. Ruḥen imir, lḥan, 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 armi d-wwin tteffaḥ-nni welmedkur, rebban-t, ad d-rebbin aksum-nni. Ad s-rnun ciṭuḥ n waman-nni f imcenqaren idurar, ad d-teqqel imir d lɛebd, ad d-teḥyu. Tura ma nweqm, lḥemdullah, ulac ṣṣafi, Rebbi Smeḥmud ara ɣ-d-yessawalen, mačči ad d-nesteqsa. Tanemmirt-im a yemma. Tanemmirt-ik a mmi, ula d keččini. Nettmenni ad yuɣal wayen yemmuten, nettmenni ad ilal wayen d-ittlalen, nettmenni ad yuɣal wayen yemmuten, nettmenni ad ilal wayen d-ittlalen, nettmenni ad iruḥ wayen i d-yeqqimen. Unna Rebbi lumma-k terwit tixti lella-s tuhenni, d ayen i k-iḍelli ya Rebbi.